Gue dan suami itu paling demen banget sama hunting makanan baru. Dan kalau nemu yang enak, sampai rumah tuh kita pasti penasaran dan nyoba bikin. Penasaran banget, kok bisa ya restoran ini bikin makanan seenak itu? Pasti kita bisa bikin nih. Sampai suatu kali, kita tuh berdua ke Bandung, makan di sebuah restoran Sunda. Mereka tuh nyajiin teri cabe ijo. Dari situ tuh kita kayak, wah ini enak banget nih. Kita sampai rumah nih mesti bikin. Ternyata, sampai rumah kita bikin dan pada suka dong. Dari temen, tetangga, sampai saudara, itu semua pada bikin PO dong, buka dong PO-nya, biar kita pesen. Dari situlah akhirnya lahir JJ's Kitchen. Awalnya cuma ada teri cabe ijo, terus nambah lagi jadi ada ayam ungkep, cumi asin cabe ijo, dan ada sambal pastinya. Seru banget ternyata loh jualan makanan tuh. Banyak banget hal baru yang bisa dipelajarin. Perjalanan JJ's Kitchen di 2018 nggak berhenti di situ. Gue lanjutin di part 2 ya.